Yén amoné dukan Ida Betara Baruna. Inggih. Awinang ada raos di guminé. Napi punika? Yén i manusa sayang kapining alam, alam sinah sayang kapining i manusa. Inggih, patut alam ten dados ditaklukkan kénten. Kéwala yén i manusa mamusuh kelawan alam. Inggih. Bin pidan ja manusané cemer kapining alam. Kayangta alamé lakar murti. Hancur bumi apa? Awinang da ngentungang lulu ngawang. Inggih. Apa bin bebangkang di lakar murti. Ari wau mangkana paramandira Hyang Geni Jaya. Wiparaya ngastawa kena cekap ira Hyang Garuda Dewa. Aryo. Aku Hyang Baruna kuwi. Aduh, Ratu Betara. Betara Baruna. Kéwala kasamakana manusan Paduka Betara ngastawa, hyang-hyanging Paduka Betara kaya mati. Aksamang, aksamang. Suwita warna meru rajata apa suwarna Purwa desa pratistanem Purwa Iswara canem. Namatiswara Purti Lokem. Wagnya lingga racanam sarwa sati nugranem weda mantra siji yogam. Brahma catur mukham Brahma agnya rapwarnanca Spatika warna dewata sarwa busana rapapem. Namo Siwaya, Namo Dewa, Padma Sana, Mahadewa, Sajati, Namastuti, Jaya Dewa Mahadewa. Maan nénten Ida Betara napak siti cemer sangkaning kerauhan tan karuan-karuan. Pakulun Paduka Betara. Sri Cledang Ratu Paduka Betara. Nyomia kahanan kadurmanggalan jagaté. Mangda sida rahayu kawéntenan jagat Ratu. Asapunika paduman si cantik. Durus lebur-lebur senganané malih.